Bismillahirrahmanirrahim. Toju' bhâi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam." Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Hidup di masa pandemi virus corona akadhi samangkèn, tidak semua pengajian berjalan aman. Kaulâ tadi malam dua pengajian di Kraksan, satu digagalkan di Kraksan Kota. Siangnya pagi di Kabupaten Probolinggo Kota juga digagalkan. Napa ghun pèra' Probolinggo, ghi' enten. Sukowiryo, grup pengajian Maulid gagal tadi malam. Parajeghân mulai goyah. Gagal enjâ', gagal enjâ'. Di panitiana ghu ta' jelas. Alhamdulillah, khusus neng Sokosare. Napa nèka kateri? Sokosari Lor luar biasa. Pangajhiânna luar biasa, sound systemnya luar biasa, teropnya luar biasa. Tadâ' sedikit pun dikurangi. Meriah, kegiatannya ponapa? Dalam rangka ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi, semata-mata ingin turut serta mengagungkan dan memuliakan kelahiran Rasulullah. Alhamdulillah, kaulâ senneng. Pengajian terus berjalan. Coba èolangna polè, ngolok salam pakompakaghi, èngghi. Bânnè ta' nemmo lako along-polong neng ka'dinto. Ghulâ ngen-blengngen èstona. Kaulâ sore nèka mestinya sudah ada di Surabaya. Karena zona merah, tapi bângal supporter Persebaya mabâdâ molod. Terus lanjut, Yai, ndak ada gagal. Bagus, Bang. Bagus. Nah, nanti malam ghulâ Bangkalan. Bangkalan Kota. Mangkana ghulâ mènta kaadâ', ya, saporana jhâ'. Enjâ' pagghun sholawat, pagghun marèna. Pongki ta' plengngen kok rè satèya rè. Pasèra sè mabâdâ molod, pasèra? Ajunan pribadi, Pak Vivi. Moghâ-moghâ èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs tok ka rèng alim ibadah la. Ngabâs tok. Acabis la ta' pernah sampèyan ka ghulâ. Arè engko' sè dâteng dâ' enna' la. Jhâ' du-nondu'. Ngabâs. Nanti timbul mahabbah, kecintaan, ya Allah. Arèya Kè Malik rèya. Ter padâ sehat. Dhunnya akhèrat ter padâ èpapolong sowarghâna Allah. Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba operator sound system, kènè' anu rè apa? Echo rè. Engko' ta' nyanyi aja, enjâ'. Echo, tes, tes. Ayo, aja, tes kadâ'. Tes. Kènè', sakonè'. Echo na. Tes, satu, dua. Bâdâin, sakonè', sakonè' ghi'. Tes. Nah. Bassnya kecilkan, treble-nya buka. Engko' suara rè la tadâ' sakalè. Pokokna la ator la dâ' remma sound jiyâ. Kan urusanna bâ'na jiyâ. Mon jhâ', mara bâ'na sè pidato, engko' sè mateppa' jiyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, seluruh jajaran pemerintah setempat, kepala desa beserta perangkatèpon, Sahibul Hajah, Bapak Vivi sekeluarga, sabbhân Jiyul sè ngonjhâng ghi. Ghulâ aromasa Jiyul nèka tarètanna Pak Vivi nèka. Persis songotta anona padâ. Mangkèn bânnè, jân. Sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah. Jamiah Hadrah namanya apa, Pak? Al-Hikmah. Yang saya banggakan, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, è pagi samangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa dipertemukan kembali dengan masyarakat Sukosari Lor. Sepanjang kaulâ enga', sekitar 4 apa 5 tahun yang lalu, kaulâ ghi' segghut ka daerah ka'anto. 5 tahun yang lalu. Marè ghânèka ghemmet pas dâ' sè ngonjhângan polè rèng dinna'. Alhamdulillah, sadhâjâ tatemmo polè padâ bârâs. Kemasan acaranya dalam rangka ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi, turut serta mengagungkan, turut serta memuliakan, turut serta membesarkan kelahiran baginda Rasul sebagai bentuk mahabbah umat Nabi Muhammad kepada Rasulnya. Apolonga ghulâ bân biyân mangkèn ka'anto dhâri katarèma'a sareng Allah. La jhâ' sakènga matè, pas tadâ' urusan, Pak. Andai saja setelah kematian tidak ada pertanggungjawaban ka Allah, wallahi tadâ' ghunana amolot rèya, kabâlâ. La jhâ' sakènga matè, pas sampèyan ta' èurus, arapa long-polong neng dinna'? Bânnè ta' nemmo lako ghulâ bân biyân neng ka'anto. Ta' gratis sampèyan ka ka'anto. Pengorbanan luar biasa dari Pak Vivi. Bân taon abdhina ghi' amolot. Bân nyatana, bânnè jhân malarat orèng amolot nèka. Napa bâdâ makhluk mon matè ta' èurus, Kèyaè? Iyâ bânnya' kèya sè ta' èurus. Rèng-ghârângan. Arè ta' èurus jhâ' mon matè rèya. Macan rem-rem. Wong-ghuwong. Ngèrèngè. Tèkos, cek-cek. Arè tadâ' urusan, do. Tapè ghulâ bân biyân kan manossa, Pak, ghi. Bâh, ma' dâ' sè nyaot. Ma' sial, ko' teppa' apa ya, den, ko'. Tètè kadâ'. Ma' enga'. Duh, ya Allah. Ghulâ bân biyân manossa, kan? Bâ nyaot, Pak. Mè' pas aobâ marèn, ma' ta' nyaot manossa. Ummat Nabi Musa, beliau tidak mau taat kepada Allah. Èparènta yakin ka Pangèran, ta' parcajâ. Èsoro nyembâ ka Pangèran, ta' yakin, ta' parcajâ. Èbâsto bân Pangèran è Qur'an, "Kunu qiradatan khasi'in." Jadilah kau umat Musa qiradatan, kera, mothak, khasi'in, sè bâ'-jhubâ', Pak. Seketika umat Nabi Musa abulu, pas alonca' dhâddhi mothak, Pak. Ghulâ bân biyân, torè jhâ' dhâddhi bâstowan nga' nèka. Sampèyan manossa, kan? Alhamdulillah, semakin sadar. Pajembhâr sampèyan dhâddhi manossa. Manusia itu makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, palèng bhâghussa makhluk, iyâ manossa. Kan kaso'on pon dhâddhi manossa, makhluk yang terbaik. Mesthèna sampèyan bhâri marè asolat, marè maca sholawat, angka' tanang nangès, "Pangèran, alhamdulillah, Ghustè. Abdhina ta' èpadhâddhi wâng-ghuwâng sareng ajunan. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi rang-ghârângan sareng ajunan. Alhamdulillah," mestinya, Pak. Sampèyan manusia, makhluk yang terbaik. Napana sè palèng mapan, Kèyaè? Elastisitas tubuhnya. Mon embi' arangka' malolo, Pak. Wâng-ghuwâng nyalpang malolo. Sampèyan elastis, asèla bisa, ajrukong bisa, ngonjhur bisa, nongngep bisa sampèyan, aghentang bisa. Coba ghulâ tanya ka sampèyan jujur, bâdâ embi' asèla? Enjâ' mè' bâdâ sapè jur-ngonjhur, bâ, ko'-roko'an bâdâ? Adâ', ngalontong dhâddhi manossa sampèyan. Makanya syukuri. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." È Qur'an. Dhâddhi manossa sokkorèn, èberri' otek sampèyan. An-natiq, kecerdasan. Oleh karenanya Allah memberikan kepercayaan kepada manusia menjadi khalifatullah fil ard. Ator dhunnya rè pamapan, Cong, dhâbuna Allah. Ta' èbâghi ka jhârân, ta' èbâghi ka mano', ta' èbâghi ka makhluk sè laèn. Manusia yang diberi kepercayaan oleh Allah. Ator bhumè rèya pamapan. Kenapa? Karena manusia an-natiq, punya kecerdasan. Jhârân ngoso', Pak. Ma' ta' èbâghi ka engko'. Padahal dari sisi kekuatan, manossa, demi Allah, ghi' kowatan engko'. Can jhârân. Jhârân ta' paham kalau manusia itu punya kecerdasan. Dengan kecerdasan akal pikiran manusia, manusia mampu menciptakan mesin-mesin otomotif. Dengan kecerdasan otak manusia, manusia mampu menciptakan mobil yang kekuatan dan kecepatannya diukur dengan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin Strada, ada yang gesit mobil, maka diberilah nama Kijang Innova. Bâdâ sè ta' bâdâ gesit, Zebra. Tadâ', ta' paju Zebra sadhâjâ la. Cerdas manossa. Ghulâ nyambi Pajero mangkèn, Mitsubishi Kuda. Bân arè iyâ, dhâggi' malem ka Sorbhâjâ, dhâggi' malem ka Bhângkalan, full tank lo, dâri Bondowoso, èrus-durus ka Sorbhâjâ, tadâ' ngangsora Pajero. Adhu bân jhârân, coba. Dâpa' PLTU pèton, nongngep mon jhârân dâpa' ka dâsa. Ghu, ma' bâdâ sè santa'an bân ko'. Akal manusia jauh melebihi kuda tadi. Kan sokkor ya dhâddhi manossa. Mano' ngoso' burung, dia menyatakan, "Ma' èbâghi ka manossa, ya, jhâ' manossa ta' bisa ngabbher. Dia nggak bisa terbang." Lupa kalau manusia itu punya pikiran. Habibie dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia. Selama masa hidupnya, Habibie mampu mendesain pesawat 364 pesawat. Makènè'-kènè' cèthak Habibie. 364 pesawat jual ke Jerman, ke Korea, sampai ke Amsterdam, di Belanda. Dia menjadi salah satu pengurus penguasaan pesawat di situ. Jadi ta' tanto sè kènè' cèthak rè ta' cerdas. Bâdâ sè rajâ cèthak ma' mampu kabâi lu'-ghulu' malolo bâdâ. Habibie. Orèng Orèng dâri Bândâbâsa sè entara ka Mekka, 24 bis, 25 bis, 30 bis, èonyot sèttong pesawat dâpa' ka Juanda ro. Ada yang isinya 400 orang, Saudi Airlines, ada juga Garuda Airways, 800 orèng. Sèttong orèng, dia boleh membawa barang 35 kilo. Kalè 800. Berapa ton kekuatan pesawat? Take off dari Surabaya, ngedurus terbang, Pak. Dâpa' ka attas tageppok bân mano', Pak. Kuh, can mano'. Ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' kalèmbâng arèya. Otak manusia jangan dilawan. Mangkana mon dhi' otak jhâ' bong-sombong, ghânèka Allah sè aparèng. Bhender napa bhunten? Kèbâ asojud. Rendahkan otakmu, sujudlah kepada Tuhanmu. Karena sekali otak jârèya èparosak bân Allah, ta' osa alonca' otakka, ghâgghâr otak bhâi bi'en. Sampèyan pon loppa èlang kacerdasna, Pak. Mangkana dâ' remma carana, syukuri. Kèbâ sujud ka Pangèran. Biyasana mon orèng sè aktif asojud, asolat, sè terkep rèya songko'na è adâ'. Pas potè è adâ', rèya kèbâ sujud malolo. Tapè ko' ngabâssaghi rèng Sukosari Lor, ya, bânnya' songko' sè terkep è attas. Bâdâ apa? Jhâ' bhâjâng ta' sanolap. Berarti songko'na sampèyan ta' èghibâ asolat, tapè èpanyo'on rebbhâ bân arè ka bâgiyân. Ko' kan ngangghuy sè bunter. Malè ta' ètemmo kep-terkepna rè la ghâdhâ' marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon mellè bârâmpa sampèyan otak jârèya. Coba Anda beli memory card HP Samsung yang ratusan giga, ghânèka ratusan èbu, pon, Bu. Mellè sè 200, 400 giga, 400 èbu. Otak sampèyan ghânèka jauh lebih besar giganya daripada memory card Samsung. Ajârèya mon nya'-bânnya' tello ngessè'èn YouTube, rekaman, pas sampèyan adownload, marè bânnya', ghemmet pas overload. Berarti pessa' la, memorina ta' mampu nyimpen la, cekka' HP jiyâ. Sampèyan sè po-seppo. Dâri kènè' sampè' seppo nga' mangkèn, ta' pernah otak jiyâ overload. Sampè' ka kancana ghi' SD enga', "Lu, andi' ana' bârâmpa bân satèya?" Kekuatan memori otak sampèyan sè èparèngè Allah, andai saja beli berapa? Iyâ, mon ta' mèkkèr sakalè. Iyâ, dâ' sokkor ka Allah. Sèya, sè engko' lahir sè la bâdâ otak jiyâ, ma' bhânta sè bâdâ bhâi kèyaè. Orèng kufur nikmat rè cè' ta' pernah ngakonè dâ' ka nikmat sè èparèngaghi Allah. Èberri' mata sampèyan bân Pangèran. Bârâmpa mon mellè sampèyan? Kè Malik manjheng rè. 170 rè, manjheng rè. Jhâ' maso' ka mata sampèyan nè. Padahal mata sampèyan nè kènè'. Kènè'. Bâdâ sè morka, bâdâ sè pèdhi'. Maso' jiyâ makènè'-kènè' engko' rè. Bâdâ sè cè' katondu bânnè pèdhi', jiyâ cè' la asli katondu la ngèdhâ' jiyâ la molaè ghellâ' jiyâ. Atrek gandeng sè ngangko' tebbhu jâ-rajâ ro, maso' ka mata. Allah Maha Kuasa. La jhâ' sakèng sampèyan ngabâs trek sè lanjhâng, pas mata noro' lanjhâng, Pa'. Mè' dâ' sè ghântheng sampèyan odi' nè. Sampèyan bisa ngabâs binèna ètemmo jhâ' raddhin kan karena mata. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Ya, dari mata. Lalu ada getaran dalam hati. Can jhâ' na pernah èsongaè sampèyan. Rèya sè merriyan dhâng-kadhâng, Pa'. Mata rèya sè car-karajâr ngabâs. Lalu kalau kita beli mata berapa? Coba kadâ'. Nèka ilustrasi mangkèn pidatoan kaulâ ta' maso' ka inti. Sampè' mangkèn tadâ' dokter sè bisa aghâbây mata. Sakalè ma'rifat sampèyan bârâs, jhâ' parosak, tidak ada dokter yang mampu menciptakan kornea mata sampai hari ini. Sakalè rosak, rosak, tadâ' sè bisa aghâbây polè. Kanca ghulâ kecelakaan, Kena serpihan kaca, das, pecah kornea mata, ta' ngabâs mangkèn. Entar ka'emman-ka'emman ka naghârâ, Pak, nyarè kornea mata sè cocok. Ya, Singapura bâdâ. Kornea mata, tapè matana orèng sè matè kecelakaan. Kèng pas èdonorraghi ka rumah sakit, cocok, Pak, mata jiyâ. Èkabâlâ, dâ' remma èpasanga. Pas embu' nangès, "Ampon, Pak Dokter, jhâ' pasang. Ghulâ ta' yakin orèng sè matè nèka ridha matana èangghuy ana' ghulâ. Ghulâ tako' sè matè nèka tidak ridho. Dâ' remma paghi' neng akhèrat, mon pas ana' ghulâ tageppok bân sè andi' mata." Pas takerjhât, "Ya Allah, matang mata èangghuy bân-bân bhâi ghu." Pas rèng colek neng akhèrat, jiyâ, dâ' remma paghi'. Mangkana bapa'na ngoca', "La jhâ' sakènga bâdâ orèng sè ridha, Kèyaè, rela mendonorkan matanya ka ana' abdhina. Demi Allah, sebagai bentuk terima kasih kami, Kèyaè, kaulâ aparènga 10 miliar, Kèyaè, untuk anak saya." Sèttong mata nèka èbelli 10 miliar. Larang ta' larang mata? Larang ta' larang? Mè' ajhuwâlâ matana sampèyan. Enjâ' pong bâdâ peluang satèya rèya. Mè' kabândhâ nemmen sèngon bhâko apa ton dâteng. Allahumma shalli ala Muhammad. Ajâriyâ sèttong mata 10 miliar. Mon pas duwâ' mata, kan 20 miliar. Lalu andai saja kita hitung tubuh kita dan transaksinya harus bayar kepada Allah, berapa miliar kamu harus bayar kepada Allah? Tapè sokkor abâ' ka Pangèran. Saarè samalem 24 jam. Coba jhâjhâl pèkkèr, bi'en. Pantaskah kita ke surganya atau memang kita lebih benar kita harus ada di nerakanya Allah? 24 jam saarè samalem, bâkto. Kalau kemudian kita jujur bertanya kepada diri kita, kan bi'en sè lebbi onèng. Coba porsi mata kita ngajhi Al-Qur'an bân arè. Bâdâ 9 jam bân arè ngajhi Qur'an? Enjâ' kèra-pèkkèr. Èghibâ ka dimma bhâi mon jâ'? Ka pasar berapa jam? Ka tegghâl berapa jam? Èghibâ tèdung berapa jam? Lalu untuk Qur'an berapa jam? Padahal Allah adhâbu è Qur'an, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Wallahi akan saya pertanyakan seluruh nikmat yang Aku berikan, termasuk matamu itu, berapa jam kau ngaji Qur'an? Ajâwâb apa paghi' neng akhèrat? Sampèyan ngajhi Qur'an 5 mennit, nyapcap aèng mata. Bânnè hoso', kotondu. Mon ngabâs iyâ mandi è songay. Pas ko' roko'an, Pak Jo. Ollè bâdâ sè ngodâ dâteng, "Ya lah, ya lah. Sip, rè, sip." Can malaèkat, "Colek ka matana ko' paghi' orèng." Èberri' colo' bân Pangèran bârâmpa mon mellè. Lèsan, bâdâ bibir sampèyan. Ayo syukuri. Bibir jiyâ makè nè'-kènè' penentu ketampanan seseorang. Coba pèkkèr sampèyan, la cè' sakèng sampèyan tadâ' bibir. Nyeppa' dâri kamma roko' sampèyan. Mara jujur bhâi jujur. Cè' sakèng Pangèran pas tasala sampèyan ta' èberri' bibir. Ma' èkala' pa'-ceppa'an malolo molaè ghellâ'. Engko' ghi' ta' aroko' pas èpanggil ya' satèya. Nè'-binè' loh, walaupun kecil bibirnya, tapi itu penentu kecantikan. Ada banyak wanita yang bertanya kepada suaminya, "Kak, kenapa kau persunting aku dulu? Kenapa kau kawini aku? Jujur loh, Kak. Sampèyan senneng kenapana sih ka ghulâ?" Sè lakè' nyaot, "Bibirmu, Dek, bibirmu." La jonjong mococong sè binè'. Bibir jiyâ makè nè'-kènè' penentu kecantikan. Mangkana mon èberri' lèsan, syukuri. Kèbâ adzikir, kèbâ maca sholawat. Kan dâ' iyâ mesthèna. Jhâ' ghun pèra' afitna orèng malolo. Jhâ' ghun pèra' acaca jhubâ'na orèng malolo. Dzikirlah, baca Qur'an, ta? Malè afungsi colo' rè èberri' Pangèran. Anilai orèng malolo. Orèng jhât la kèyaè rajâ ro ghi' kabânta. Abân dhibi' ta' andi' santrè sèttong kan. Colo' ta' bhender sakalè bânta orèng. Nilai, nilai, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Diri ini loh nilai. Èberri' ghighi, bârâmpa mon mellè jiyâ? Coba, mèyan, entar ka Dokter Sunliana. Mon la ghighi sampèyan rosak sèttong, mènta pas ghighi asli bârâmpa? Sajuta lebbi, Pak. Mangkana sampèyan bârâmpa tompo' è dâlem jiyâ ghighi. Ma' èkala' el-kaèlan malolo molaè ghellâ'. Engko' èberri' aèng malolo molaè ghellâ' nèng. Orèng sè la cercer molaè bâri' rowa ghi' èberri' aèng. Èberri' jhilâ sampèyan bân Allah, lidah. Sampai saat ini tidak ada dokter yang mampu menciptakan lidah. Ribuan rasa jhilâ. Allah sè kobâsa, Pak. Sampèyan onèng ka bakso, kan polana jhilâ. Èberri' polè, oh, soto rè, berri' polè, oh, rawon rè, ètemmo bân jhilâ. Coba sampèyan mellè bakso, jhâ' sabâ' ka jhilâ, coba. Emmina sabâ' è dâina. Bâdâ rassa apa enjâ', ji? Berri' bhâbâng bun-embunna, ji, Pak. Saosèn, Pak, kapèng-kopèng er-lè'èr kabbhi, ji. Pentol apa sabâ' nèng montèngnga, ji, sambellin. Berri' kowa dâri attas. Kèra-kèra bentuk baksona bhunten? Ndak ada. Hanya lidah yang punya rasa. Mangkana opènè jhilâ, ji. Cerdas jhilâ, ji. Makè la teng-petteng padam, berri' minoman. Ya, ènom. Apa, ji? Ènom la, makè teng-petteng. Lidah nggak bisa dibohongi. Karena lidah punya kecerdasan. Ya, ènom. Ya, ènom. Kenyitting, kuh, kopi rè. Makè teng-petteng. Ya, boleh. Huh, ya Allah, Arabica mon dhiyâ. Arèya, Kapal Api mon dhiyâ. Mon dhiyâ, ya Allah, ta' ènembi' bâgi ka engko' na'-kana'. Ètemmo teng-petteng. Mangkana èberri' jhilâ, èberri' lèsan dhiyâ, parajâ sokkora ka Allah. Ini ilustrasi gambaran pidato kaulâ. Ghulâ ghun pèra' abhânta napa ghellâ'? Otek. Abhânta napa ghellâ'? Abhânta mata. Ghulâ abhânta napa ghellâ'? Abhânta colo'. Tello'an. Nèka satengnga jam, pon. Kembali kita abahas teng-canthengan, Pak. Ghulâ kita abahas jantung, paru-paru. Ghulâ kita abahas perro' sè bâdâ dâlem tabu' jiyâ. Ghulâ kita abahas pokang empiyan, kita abahas jari-jari empiyan. Di dalam tubuh empiyan itu ada urat, ada darah yang mengalir. Empiyan toju' sehat ka'ento, itu karena pompa jantung Anda normal. Jhâ' sakènga kongslet jantung empiyan, tekanan darahnya tinggi, geblak empiyan neng ka'ento empiyan. Buru tao empiyan arti sebuah kesehatan, bârâmpa empiyan sehat bhender gini. Atau tekanan darahnya rendah, vertigo empiyan, Pak. Yang ngeliang empiyan, Pak. Mangkana mon pasehat bân Allah, syukuri. Andai saja transaksinya uang ka Pangèran, empiyan, Pak, diabet misalnya, jantung kronis, stroke, empiyan coba ka rumah sakit. Bârâmpa juta empiyan pèssè. Mangkana empiyan mon pasehat, jhâ' sakènga transaksinya uang, bârâmpa ratos miliar bân taon pajhegghâ ka Pangèran, empiyan. Mangkana Pangèran jhâ', Allah ta' mènta pèssè ka empiyan. Allah ta' mènta tana ka empiyan. Apa kata Allah? Salat, salat. Kan gitu tok. Soro bhâjâng wa gumma. Sè dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân cè' serson sè salata. Subuh neng du raka'at. Makè la hoso' empiyan sè du raka'at subuh ro. Jhâ' mè' bâ'na empiyan. Ko' dheng hoso' sè tèngal 40 ko' sè. Gail jiyâ para ta' bhâjâng biyasa mon ngajhi jiyâ. Apa berrâ'na salat? Sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Atakbir nga' rowa. Ta' on-nyo'on apa, mangoca' berrâ'. Entar ka masjid lè keramik pan-mapan. Mangoca' ta' kowat. Mon nyo'on rebbhâ ma' kowat. Karajâ'ân orèng, rebbhâna bân orèng. Ko' bâri' salèpan neng na'. Bâdâ dimma orèng, kassa' ghi' bâbân rebbhâna bâdâ. Oh, mon ngarebbhâ ma' cè' kowat orèng. Ma' mon Jum'atan bâ lo'-melo' nèka. Kan pantes pel-pal wagi rèng arè-arè. Tadâ' sokkor. Entar ka masjid lè keramik. Dimma bâdâ masjid sè jhubâ'? Ma' bâ ngoca' ta' pernah Jum'atan. Ma' mon è tegghâl pernah empiyan. Padahal tadâ' tegghâl sè keramik. Bâdâ tegghâl sè keramik, na'. È taman apa, Pak? Bungkalatan. Bâdâ olarra dhâng-kadhâng ma' kowat empiyan. Padahal empiyan mon solat, ngala' wudhu bân arè, solat bân arè, palèng sè celleng dâina empiyan. Sakonè', asarus sujud. Tapè empiyan mon ka tegghâl bân arè ajemmor, Pak, rata celleng empiyan, Pak. Sampè' ka pèng-kopèngnga jiyâ cerreng. Ma' nyamanan neng tegghâl bân tèmbhângnga solat. Inilah kenapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èutus bân Allah perbaikan moral, perbaikan akhlak, makè orèng rèya ta' ghun pèra' mèkkèr dhunnyana malolo, tapi ada balancing, keseimbangan. Dhunnya ayo pamapan, akhèrat ayo kènga'è. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzaban. Ghânèka, è dhunnya ayo lako pabhâjheng. Islam tidak melarang Anda kaya. Islam tidak melarang Anda itu menjadi pengusaha. Ta' arapa, jhâ'. Sè penting jhâ' kaloppaè ka Ghustè Allah. Seluruh harta bendanya kita kembangkan perjuangan untuk kepentingan Allah. Ghânèka sè penting. Pasoghi sampèyan, pon. Ta' napa. Mon andi' binè ghânèka nyaman, dâ' remma sè raddhin binè mon malarat. Èberri' beddhâ' palèkkèran malolo bân arè. Iyâ, ta' kèra raddhin palèkkèran. Kaulâ nèka ma' nyaèna noro' mangkèn. Ghânèka kaulâ bâri', ketika saya ke Malaysia, kaulâ mellèaghi beddhâ' ma' nyaèna. 870 ringgit. 4 juta 600-an. Ghânèka beddhâ', Pak. Ghemmet pas ollèna konjhângan kabelli beddhâ' malolo. Dâ' iyâ, ra pa open. Palèkkèran. Dui bulè, Pak, bundu'. Campor aèng sabâ' kalèbâr, Pak. Salèkorap mowana karètè' potèna matan malolo. Berarti ta' open ka sè binè' mangkana. Enten. Karna rèng binè' jiyâ amanah, lo. "Ma akraman nisa illa karim, wa la ahanahunna illa la'im." Rèng binè' jiyâ amanah, titipna Allah, bânnè ghun, Pak, titipna mattowa. Kalau Anda memahami agama, open ka binè, open ka titipna Allah, kan gitu loh. Khianat ka binè, khianat ka titipna Allah. Itu maksudnya. Dhâddhi, bân mon terro ghâmpang rejhekkè, jhâ' carpakan ka binè. Openè. Kèbât ka restoran bân arè. Ayo, Dek, ta' osa tana', Dek, mè' kasar bân tanangnga. Pilih restoran mana yang kamu suka. Lestari, ta? Yuk, ayam goreng pemuda, dâ' iyâ ra. Ghulâ ma' nyaèna kabin 35 taon, sampè' mangkèn, wallahi, ghulâ ta' pernah nyoro atana'. Enten kabâlâ ghulâ. Arapa? Berkat bân arè ko' cè' bânnya'an. Tèkadâ' ko' ngèno. Palèng aghuring ghun mèra. Kan ta' atana' mon aghuring. Kanjeng Nabi telah mencontohkan segalanya. Kanjeng Nabi nèka mon ngolok rajina, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi nèka paham bahwa karakter istri itu adalah sosok manusia yang butuh pujaan. Rèng binè' rè karakternya butuh dimanja. Rèng binè' karakternya butuh diperhatikan. Kanjeng Nabi paham. Jhâ' koma engko' mon ka binè. Sala sakonè' tampèlèng pas binè. Iyâ, kènger rèng binè. Pas ngoca' sè lakè', "Dâ' remma, Lè', mon moso engko', Lè'." Ta' tao bân jhâ' engko' katoronan Angling Dharma, Lè'. Iyâ, bânnè, dâ' iyâ. Mon cè' engko' bânnè binè sè torkop, mattowana wa pas torkop neng adâ'na bengkona. Mon ta' èghulur bân mattowana sè ngoca'an, nyarè sè paddhâ rowa mon cè' amoso. Enjâ' san-mèsan sèpa' pidatowan dâlâ. Dhâddhi, mon rèng binè' rè opènè, bâlânjhâna pasèpa', dâ' iyâ. Mon bâ' sampèyan andi' binè, ghu-lagghu rawon, sèyang soto, minomannya es jeruk, jus wortel, fresh, Pak, fresh. Pastè raddhin, awet muda. Ghulâ ma' nyaèn andi' ana' empa'. Pon andi' kompoy mangkèn, tapè abis. Pagghun neng na'-kana' SMA kelas 2. Kabâlâ ta' endâ' sampèyan, oh. Arapa? Perawatannya bagus. Iyâ, mon bân arè bherri' lop-kolop malolo. Ghu-lagghu dun labu. Maronggi. Lem-malem nyarèaghi arnong ka bâ-sabâ. Mon odi'en odi', Pak. Kèng perkembang terro, Pak, korang mapan. Lempona bu kalembun. Ngersèt sakonè' akento' sè, bâ, ma' akento', Lè'. Dun labun mereka bâk-bâk, sapa sè sala? Yè, sè lakè' ta' patè bhendher berarti. Salebbina dhâri jhâ' remma, ibâdâna jhâ' kaloppaè ka Pangèran. Shalatu wassalamu alaik. Salebu-sebu. Ka'dimma masjid ka'dinto? Semma' di bâdân ka'dinto. Ya Rasulullah. Sala dâ' iyâ ro lagu. Jâgâ. Dhek-dhek sè binè' pèpèna. Ayo, Lè', jâgâ, Lè', jâgâ. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, ya, è dhunnya bâ'na tang binè, Lè'. Kelak di akhirat, kamu, lo, yang paling cantik. di antara deretan bidadari di surga Allah. Engko' ta' jembhâr, Lè', maso' sowarghâ, mon pas bâ'na tadâ' è sowarghâ. Si, arèya bi'-dhibi'ân sè maso' sowarghâ. Iyâ, Ka', dântè' ko' bâdâ, Ka'. Sakalèya sè binè' paya ko', Ka'. Haram capè' ko'. Arapa? Bâ kan du kalè sampèyan ngantem ghulâ malem. Bâ iyâ, engko' enga' sè èlang ghi' mon teng. Ayo la anu, yo' ka jeddhing. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran sè binè', "Dhu, Ka', cellep, Ka', cellep." Èpèkol bân sè lakè'. Malaèkat tersenyum. Puh, ghâghâ kaangghuy ka Pangèran. Dâpa' ka adâ'na jeddhing, pas mènta toron sè binè', "Kèng kadâ' patoron ghulâ, Ka'. Wallahi ghulâ senneng dhi' lakè sampèyan, Ka'. Ternyata kau laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Ka'. Kau laki-laki yang tidak hanya senang terhadap postur tubuh kaulâ, Ka'. Tapi kau laki-laki yang menuntun aku mencari ridho Allah." Sampèyan ternyata, Ka', rèng lakè' sè nyarè ridhona Allah bân sowarghâna Allah. Pastè ghellu', pastè lakè'. Èkoto'en kopèngnga, "Cintai aku karena Allah, Ka'." Pastè rekkep, "Peluk aku karena Allah, Ka'." Si, mèrè polè sè lakè' è jeddhing. Bâcaan ngala' wudhu, Ka'. "Enjâ', Lè', notot, notot, ghi, Lè', notot." Adâ, tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo' sè la ngimamin. Allahu Akbar. Bâ ma' dâ' iyâ patakbir, adâ' kèrè parcobâ jiyâ adâ' sakalè jiyâ. Mangkana, ini imbangi, ini imbangi. Enga' mangkèn nèka, Pak. 6 hari yang lalu kaulâ èpanggil dengan Menteri Polhukam. Mahfud MD. Hadir di samping kanan saya itu pengasuh Pondok Pesantren Sukorejo, Ki Azaim. Di depan saya itu Ki Husni ternyata. Karena pakai masker, ghulâ ta' patè nganalè. Di mana? Ki Husni ini kan dari Kasa Banyu Putih, Lumajang. È sèttèna ghulâ polè, budina ghulâ ada Ki Muhyiddin, pengasuh Pondok Pesantren Nuris, ada Blok Agung juga yang terpapar corona kemarin itu. Ada 20 kiai èpanggil menghadap Menteri Polhukam. Ghulâ teppa'na konjhângan jâ' lagi nèka. Pas ètelpon Emir Dada, "Ih, ketemu di Grahadi, Yai." "Saya masih undangan," saya bilang. "Enggak, ini penting, Pak Yai." "Ta' bisa jâ', ta' kèra dâpa' ko. Mènè patwal dâpa' ko, Pak Yai." Akhirnya patwal dari Probolinggo, harus durus Probolinggo. Bâdâ apa, rè? Mangkana dâpa' kassa. "Tolong, Pak Yai, masuk di ruangan ini dulu." Dâpa' kassa, mangkana tes swab, Pak. "Kok? Ada apa ini?" "Semua, Pak, yang mau ketemu menteri harus tes swab dulu di sini." Undangannya saya dialog kebangsaan, bukan tes swab. Kalau tes swab, saya keluar. Ko, ghulâ bânnè enga' ka ghulâ, enga' ka kiai sè laèn. Arè mon positif, ghemmet sè laèn pesantren dâ', Pak. Adhu, dâ' remma carana, dâ. Ghulâ konjhângan nga' nèka bân arè. Jhâ' ghulâ onjhângan ka Bhângkalan, pagghun orèng. Ta' osa. Ta' osa salaman, bâten, bâten bhâi. Sanèka ghulâ. Acabis abdhina kiyaè. Neggu' pèssè kabbhi orèng. Masa' ghulâ na' sabâ' kakrèsek, kan ta' bhâghus, Pak. Duh, nyabis abdhina kiyaè. Iyâlah, sè bâdâ pèssèna ta' parapa nyabis dâ' iyâ. Sè tadâ' ta' osa rè, tadâ' tola' bala'an. Oh, palu' ghellu'. Lah, mon sè 5.000 ta' osa la ghellu' ka engko' jâ'. Mon sè 50 ta' parapa la, ko' pos-pos ta' parapa jâ' la, iyâ la. Huh, pas tes swab, Pak. Ghulâ ta' endâ', ndak usahlah kalau gini. Kiai ini nggak begini loh caranya, Mbak, saya bilang ke dokter. Kalau sampean mau, saya ini diundang, bukan ngundang, saya diundang. Eh, tidak boleh, Pak Yai. Ini harus aturannya begitu. Saya tanya dulu, kalau saya positif, misalnya, saya positif, gimana, Mas? Bisa nggak ikut dialog? Bisa, Yai, tapi di ruangan lain, Yai. Molaina dhâggi', langsung, Pak Yai, dikarantina, Pak Yai. Iyâ, colo'en bânnè ko' engko'. Engko' bânnya' onjhângan ghi', Pak Yai, karantina sè tadâ' remma. Akhir kaulâ ta' endâ' tes swab, dan paksa dengan Pak Hasan Aminuddin, Bupati Probolinggo, DPR RI, apaan. Ndak apa-apa, ya, wong sampean tes suhunya normal kok. Kan tes suhu tadi sudah, Kiai. Tes swab ini cuma èoker èlong, Kiai. Yo, cok lancung pangokerra. Seddhu', Pak, èoker kertas. Duh, ya Allah, cek lho. Oh, sengngan Ki Sattar, apa bâdâ Ki Sattar? Ma' panga' nèka, Ki, ta' tao, Ki, kok èancore èlong kok palèng satèya rè. Apa dialognya? Pak Mahfud MD ini sambil menangis. Dia berkata, "Kami susah, Pak Yai. Kami diutus oleh Presiden. Saya cuma ingin menyampaikan bahwa Covid Corona di Indonesia itu semakin meningkat, Kiai. Lah, yang Bapak sulitkan apa, saya bilang. È nalèkana Covid Corona meningkat, orèng Indonesia bânnya' ta' parcajâ ka Covid, Kiai, Pak Ibu. Ini masalah, Kiai. Penyakitnya semakin banyak, masyarakatnya semakin tidak percaya Covid. What is something wrong? Kaulâ ngoca'. Pasti ada yang salah, iku. Makanya, Kiai, kami minta pada kiai-kiai 20 orang ini untuk kemudian menjadi speaker, menyampaikan bahwa protap kesehatan itu penting adanya, Kiai. Pakai masker, social distancing dijaga, iku. Kaulâ ngoca', dâ' remma, iku, kaulâ. Selama Indonesia percaya medis, langsung kaulâ. Yakin ka dokter, yakin ka pejabat, tok, kurang Anda memahami ulama dengan permohonan dan doa, ta' patè yakin ka duwâ. Nonsen, tidak akan pernah lenyap virus yang ada di corona ini. Maksudnya apa, Pak Yai? Buka pengajian Maulid Nabi, buka masjid selebar-lebarnya, mohon bersama kepada Allah, insya Allah aman Indonesia dari semua. Iku bang sekali, Pak. Puh, terkejut, pas. Enten nongkuan. Lagi-lagi Maulid Nabi mau ditutup, azab semakin besar, percaya sudah. Mangkèn lempengan sudah mau benturan di Pulau Jawa. BMKG resmi akan terjadi benturan megathrust di selatan Pulau Jawa yang akan menggoncang Indonesia lewat Pulau Jawa, 8,7 skala Richter. Akan ada mangkèn nèka tsunami besar yang ketinggian airnya itu 20 meter. Ngontap keluar tasè' 10 kilometer. Ini bukan virus, Pak, iku engko'. Mon virus kè detik 14 hari karantina. Mon gempa, sadetik, 5 detik, dongkala, 7,8 Richter, tello' kabupaten gemmet, Pak. Ribuan orang meninggal dunia. Kaulâ ngoca', buka pengajian, iku engko'. Saya sebagai corongnya sampeyan, Menko Polhukam. Langsung èpasangaghi masker kaulâ, anyama Menko Polhukam. Kèng ta' èsambi kaulâ mangkèn, ghedhâ' pon abit pon ollè 3 arè. Mangkana sè tèngghi ètotop polè pangajiân, Pak. Wallahi kaulâ ngerri. Lem-malem, duh, kadhâr tadâ' azab kana ka Indonesia. Sodor èbukka'. Tabbhuwân berjalan lancar. Maulid ditutup. Ya Rabb, moghâ-moghâ èpaamana Indonesia. Ngghi napa bhunten? Ya Allah. Dâ' remma marèn dâ' bâdâ. Mèlana para rabu sadhâjâ, torèna, monna molod atau sago'-tago' kali. Empèyan hebat, empèyan hebat. Adhu bân orèng jhât rajâ songotan ngarè', pas berkat jâ rajâ nga' dhiyâ. Sè sakèng berkat nèkè-nèkè kok molè, ghellâ' haram molè kok. Terus mon arè hebat deh lah. Amolod ongghu mendhi satèya rè. Pon. Moghâ-moghâ èpaamana bân Allah ghi. Enten ongghuwân, Pak. Lah, ghulâ dhâggi' Sorbhâjâ. Saporana ghulâ toju' ghi. Mon ghulâ cangkolang, ghulâ neng bâbâ ghi, marèn moy tambahin lagi. Sè nyuting la senongngep, sè nyuting la. Lah, dhâbuna Allah è Qur'an, mon abâ' terro aman, jelas di Qur'an, "Ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Coba lihat di Qur'an. "Ma kanallahu," Allah tidak akan pernah mengazab suatu kaum. Allah, demi Allah, tidak akan pernah menurunkan bencana. Allah ta' kèra madhâteng virus, Allah ta' kèra madhâteng gempa tektonik. Aman loh negara itu, wa anta fihim, selama kamu Muhammad fihim, di dalamnya mereka. Tegas Qur'an gitu. Coba sampèyan lihat di tafsir itu apa? Anta fihim. Anta bâ'en Muhammad fihim, di dalamnya mereka. Maksud apa? Ghânèka bâdâ sè nafsèrèn, selama umat Nabi Muhammad seken ka ajhârânna Kanjeng Nabi, itu tafsirnya. Selama umat Nabi Muhammad konsisten terhadap ajaran Nabi, perintahnya dikerjakan, larangannya dijauhi, maka Allah akan mencabut azab di negara itu. Bâdâ sè nafsèrraghi, selama umat Nabi Muhammad cinta Rasul dengan cara memperbanyak bacaan-bacaan parkawinan sholawat, mèlang arè sholawat, dâ' iyâ rowa la. Molodhân sholawat, nyalameddhin compo' sholawat, arisan sholawat, di mana-mana ada sholawat, Allah akan mencabut azabnya. Kenapa? Karena syafaat Rasulullah yang akan menaungi negara itu. Mangkana jhâ' ka maca sholawat. Bu, Ibu, terro andi' ana' sè cerdas, pènter, bâca'è sholawat. Tegghu' bâ'na. Ya Rasulullah, salamun alaik. Nyapcap aèng mata ibu bân malem. Seraya dia berkata, "Èsambhung tang atèna ka Rasulullah. Adu'aaghina bâ'en ko', Cong. Na', tor dâpa' ka Mekka paghi' bâ'na." Nangès ibu sambi maca sholawat. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi. Deras mengalir air mata ibu. Ta' nèng tambâ, bâh, Na'. Kop-cokop ibu sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Lo-malolo ibu sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Pas lonca' eppa'na. Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'. Atolè embun, sapa sè bâ-tabân bâ'na? Ko' tegger ngejjhit bân jâwâbân sobân. Yâ, ko' bân-tabân ana'na. Paèdudi ngeppan mon bâ'na ta' kèra dâpa', jâ. Arapa? Rajâ otang bân ghi' sadhâjâ. Jhâ' anyanyi. Lagu-lagu yang kurang baik, tolong jangan didendangkan di depan anak. Memori anak peka, kan soro adanin mon lahir, memorinya peka. Lagu yang kurang pantas jhâ' bâgi ka ana'. Bâh, tegghu' bân embu', "Haredang, haredang, haredang." Alonca' jâina, "Panas, panas, panas." Para' nyellowa cètak mon adâ' ana'. Mara ra mon ka ana' sè anyanyi sè ta' bhender ka'dinto. Coba nèser, "Subhanallah," gitu loh. "Walhamdulillah, wala ilaha illallah." Dâ' iyâ rowa, eppa' embana monyè bengko. Allah, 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 ya Allah. Lebur sè dâteng malaèkat ka bengko. Jhâ' ghulâ ta' onèng mondhuk, Kè. Ghulâ ta' onèng maca sholawat, Kè. Iyâ, lagu Indonesia ta' arapa la, kor sè bhâghus, mendidik, makenal ka keluargana Nabi, ta' arapa. Abdullah, nama ayahnya, Aminah, ibundanya, ta' arapa, kor apal, Kè. Mon ta' apal, jhâ' oma tao lagu jârèya. Rosak sejarah jâ mon ta' apal, Pak. Wah, rang-arang dhibi', "Sutrisno," Pak, iku. Can tatangghâna, "Ambu, Pak, ambu, Pak. Kanjeng Nabi haram ta' andi' li famili Sutris, polè sabbhân jâ." Oma tao, apa ta'? Ter ollè syafaat Kanjeng Nabi, amin. Ghulâ teng-bâtetteng nga' nèka, Pak. Mangkèn nèka bânnya' kèyaè sèdhâ. 2 hari yang lalu ghulâ èpawai, hak, ya. 600 tril. Jâ rajâ, jâ. Tril jâ rajâ, è kamma? È Durin, Kraksan, Bengkal, Gading Bengkal, è attas. Lèbât padhepokna Kanjeng Dimas sabbhân ka attas. Persis ghulâ teppa'na pidato, ghulâ telpon ka Gus Alik, "Ya Allah, Abuya wafat, Yai. Abuya Ki Saiful Islam wafat." Astagfirullahaladzim. Lo, lo. Padahal sebelum itu ada banyak kiai wafat di Jawa Timur. Belum selesai ghulâ noro' tahlilan, molè ka Bendebasa, kabhâr polè Kè Ghafur sèdhâ, Kiai. Lombok. Ghulâ lo, lo. Aduh, ya Allah. Ma' la tadâ' sakalè orèng. Karè engko' kiai sèdhâ. Arèya pas. Durus-durus berkat dhibi' engko' marèn bâ' la bilâ. Ya, sè ghu nyaman dhâddhi kiai. Ghulâ ngator ka ma' nyaèna, mon can giliran mangkèn matè teppa' ka kiai kabbhi dâ' nèka. Ghulâ ngoca' ka ma' nyaèna. Bâi ghâllu ghulâ bân ma' nyaèna. Moghâ-moghâ sampèyan ta' tamaso' ka giliran sè mangkèn, ta'. Bâ marè sè ko'-nako'è nèko. Ya Allah. Kan jhâ' dhâsar lèksèr mon enga' virus, è. Maso' mangkèn nèka, klasternya dulu klasternya pesantren. Mangkèn klasternya perkantoran. Gedung KPK, gedung DPR sè maso'in virus, rè. Maso' ka gedung istana Presiden Donald Trump, capo' virus dengan istrinya. Klasternya kan dâ' iyâ. Lah, klaster matè pas pakai kiai. Duh, bânnya' sè sèdhâ, kiai. Ghulâ alabung ka attas panggung, bukka' kalambhi bân ghulâ. Ya Allah, abdhina ghi' bânnya' onjhângan, Ghustè. Nyo'on jhâ' patè'èn mènabi ghi' ta' marè onjhângan kantos sè tadâ', Ghustè. Dhâddhi urusan matè rèya pastè. Tidak ada yang kebal terhadap kematian, ndak ada. Kematian itu bukan karena penyakit, tapi mati itu adalah batas kontrak hidup manusia, ajal. Tadâ' obat, mon matè pastè matè. Ghulâ bân sampèyan pastè mengalami kematian. Kè Malik sèttong sa'at bhâkal mengalami kematian. Bisa bhâi sampèyan matè, ghulâ ghi' odi'. Bisa bhâi ghulâ odi', sampèyan pon matè. Artèna napa? Ghulâ sè odi' terros ghi'. Bâdina kan ghulâ sè bânta nèka mangkèn. Tapè pagghun matè, Pak. Jenderal matè, Pak. Jenderal Purnawirawan Soeharto, mantan Presiden Republik Indonesia, 34 taon Pak Harto dhâddhi presiden, enga' napa soghina, Pak. Terkaya sedunia, peringkat keempat. Neng Indonesia tadâ' sè mennang kasoghina ka keluarga Cendana rè. Tommy Soeharto baru-baru ini bayar pajak amnesti berapa? 71 triliun perusahaan tok. Pajek jiyâ, bânnè hasèlla. Onèng bân satriliun berapa? Ghulâ ta' onèng ghi' tan berapa. Jhâ' ko' lèn konjhângan ta' sampè' 100 juta kana molaè sabbhân. Masa' engko' bâri' ka Lumajang èberri' neng 300 mara? Arè sala penjâ' orèng rè. Jhâ' engko' biyasana bâk rajâ mon Lumajang. Ma' apes malolo. Arè kabâlâ engko' sè bâri' è dinna' mè' sala kèya marèna. Masa' ra ros-terrosna malolo sala? Yâ, ma' cè' lessona ko'. Taporop apa kerrèng jangka pikir. Para hadir, para tamu. Pak Harto soghi, matè kèya. Jenderal matè. Apa polè ghun pèra' hansip rèya. Presiden matè. Apa polè ghun pèra' patèngghi, bupati, gubernur, semua mengalami kematian. Ghi napa bhunten? Rasulullah sèdhâ. Apa polè ghun pèra' kèyaè, ma' kaè, ma' kaè rèya. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dâri tana Nabbhi Adam dhâddhiyaghi, pagghun manossa bhâkal èbhendhem ka dâlem tana paghi'. Bhender, Pak, ghi? Mon bengko rèya, Pak, nèka tirka, nèka. Keramik-keramik nèka tirka. Aslina è tana paghi'. Sala matè, èbhendhem. Karna mayyit nèka artèna bangkai. Bangkai itu apa? Bhâthang. Bhâthang itu apa? Ya bhâthang, Pak. Membusuk. Bâu orèng rè mon matè. Sè bisa nyimpen bâu, iyâ tana rè ghun pèra'. Totop aghellem tana, buru bâuna ta' ngontap ka attas. Ghânèka ujung-ujungnya kita. Lalu sombong apa dengan kita? Jhâ' sampèyan sampon matè, bilâ larangan sapè, sampèyan. Mon sapè matè ghi' bâdâ sè nabâr, Pak. Sapè matè, ro? Tabâr. Ma' nabâr sapè matè, bân? Bâ, kolè'en paju, ji. Sakilo 16.000. Mon sampèyan matè, sèra sè mellè kolè'en sampèyan? Èghâbây hadra kolè'en sampèyan. Entabbu sakalèyan, duwâ sapadâ sakalèyan sampèyan. Kokotta sapè, Pak. Makè la ta' pernah sapatuwân sapè, ro. Ta' pernah kaos soko. Coba mon èbelli kettok kokot, ghântong è pasar. Laris manis terjual habis. Karna kokot mon èkella dhâddhi kèkèl, Pak. Campor bakso, bakso kikil, campor soto, soto kikil. Pos-pos kokotta nyaman, ta' osa campor-campor. Tapè mon sampèyan matè, uji nyali. Kettok ghânto'na ghântong è pasar. Ghântong to'na maèn pasar. Papolong bân to'na sapè. Kemma ghârus. Billahi, dâ' sè mellè ding ghulâ bân. Dinah mangkè la to'na Syahrini. Ghântong, bân sepatu jing-jing ro ghântong. Nako'en bân mon pon matè, Pak. Colo'en sapè. Colo'en sapè, Pak. Mangkè la bânnya' oseng rowa. Èjhilât bân bibir cè' bâji'na ngabâssaghi. Tapè mon sapè matè, kerra' bibir ji. Ra'-kerra', Pak. Rebus. Bisa menjadi cingur. Campur bakso, campur apa? Rujak, rujak cingur. Ada bakso cingur. Jhilâna sapè kettok, bestik lidah. Coba sampèyan entar ka rumah makan Lestari, bestik lidah. 50.000, Pak. 50.000. Coba. Nyaman colo'na sapè. Ya, colo'na Kè Malik. Makè la pidato malolo bân arè. Mon Madhurâ, 4 juta, Pak. Satu pentas. Ghulâ ngala' lèma kalè dengan saya, bâdâ sè 5 juta. Pontianak, 3 hari lagi saya berangkat Kerajaan Al-Gadri, raja di Kuburaya. Ngonjhâng Kè Malik. Batu Layang, Mempawah, dhâggi' 9 hari saya di Pontianak. 7 juta. Tao è dinna' rè bârâmpa. Arè ngetop tang pidato rè la satèya. Bâdina jhâ' nga'-lènga'an ka budi mbiyan siyâ. Angko bânjâ' rè dhâggi' rè si. Cabisan rè angko bânjâ' rè. Para hadir, colo'na Kè Malik, ya. Makè la larang nga' rèya, rèya. Tapè coba mon Kè Malik matè, bhândhing bân congor sapè. Ra'-kerra', Pak, bibir Kè Malik. Rebus. Campor rojhâk, Pak. Patabâr ka orèng dinna'. Ya, congor Kè Malik, rè congor Kè Malik. Sapa sè ngakana colo'na Kè Malik? Arè colo'na kèyaè ta' paju, Pak. Napa polè colo'na empèyan kabbhi, Pak? Bâ mara sè mèkkèr tang colo' malolo. Kan padâ andi' colo' kabbhi rèya, la. Terakhir, bunto'na sapè, Pak. Bunto'na sapè rè mon èthok-ketthok, rebus, sop buntut, Pak. Makanan favorit dia. Ghellâ' undangan ka Malaysia nyarè sop buntut tadâ', mara la nyarèaghi sop buntut ko'. Masa' molaè ghellâ' canai-canai, teh tarik malolo. Coba Kuala Lumpur, ndak ada sop buntut sini, Kiai. Nèngghu ghellâ' menu, ternyata ada sop ekor, sup ekor. Lah rèya ekor. Wè, ding-tuding ghellâ' menu. Loh, sampeyan bilang buntut tadi, iku. Ekor bunto' padâ bhâi, mara tandingin lah, iku kok macem-macem. Sala nyama. Mangkana sala kalowar bunto'na sapè ongghu. Tello kerra', 30.000, Pak. Larang. Maaf, Ki. Empèyan kan bâdâ kèya bunto'na. Bâ mara coma ta' tao lem sarong jiyâ kan bâdâ, Pak. Coba jârèya palè' ka budi jiyâ. Palè' ka budi, bunto' jiyâ. Mon dhin sapè kan bulun bâdâ è bâbâ. Mon sè empèyan nyangsang ghi' neng è attas. Coba mon empèyan matè ra'-kerra' jiyâ, Pak. Palèng dhâddhi tello kerra' dhin, ya. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra' berarti mon sè bâk rajâ. Iyâ, mon sè ta' patè rajâ, sakerra' satengnga. Coba. Sakerra' satengnga. Sabâ' ka tobung patabâr ka orèng, "Ya, sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakan? Cè' ghi' ta' èkella celleng bâddhong a' ghânèka dhin, ya. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu, Allah tidak melihat pangkat jabatan dan kekayaanmu, tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Pon, moga-moga ghulâ bân lèbât molod ollè hidayah dâri Allah. Sè ta' patè abhâjâng solat, ter bhâjânga. Rampok malèng bhâjângan sakalè. Moga-moga ollè syafaat Kanjeng Nabi di ujung kematiannya. Mudah-mudahan menjadi orang yang husnul khotimah. Husnul khotimah. Amin ya rabbal. Pon, nga' nèka bhâi, kalau cokop ghi. Ghulâ langsung, tako' ta' kacapo' ghulâ ka Sorbhâjâ. Langsung lewat tol, Reces. Ko' mon èberri' nang akan, dhuli paranta. Mon cè' enjâ', engko' mellèya ko' neng Sukosari ya marèn. Moga-moga rajâ manfaat. Saka'ènto bisaos. Hadanallah wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.